merhaba. Evet. Bütün gece yattık. Az önce koşturdular biraz. Şimdi gene yatıyoruz. Bu arada bizim Tekir yine kalorifer başında. Öksürüyor. Geçen benden korkuyor demek doğru olmaz. Yamyamı sokağa çıkarmak isterken paniğe kapıldı. O da fırladı dışarı. İçeri almaya çalıştıysam da bütün geceyi dışarıda geçirdi. Ve şimdi öksürüyor. Bir daha kolay kolay dışarı çıkacağını düşünmüyorum. Neyse ki kaloriferin başında yatıyor. Üşüttüğü belli. Ama dışarıda olmasının bir avantajı olduğu gibi sanki burun delikleri açıldı. Hümkürüp duruyordu. Şimdi başka bir sorunla mücadele ediyor. Nefes alırken ciğerlerinden hırıl hırıl ses geliyor. Bunu aşmasının tek yolu dinlenmesi ve bol bol beslenmesi. Sıcak tutmamız gerekiyor onu. Öylece oluyor zaten fiilen. Kaloriferin başından bir yere ayrılmıyor. Durum böyle olunca 1-2 ay içerisinde onun iyice kendine geleceğini düşünüyorum. Bayağı bir toparlanmıştı ama bu dışarı gidip gelmesi onu perişan etmiş görünüyor. Eski canlılığı yok şu an. Umarım kısa bir süre sonra bu problemi aşarız. Çünkü onun ölmesini istemiyorum gerçekten. Korkuyor, çekiniyor. Hastalığın etkisi olsa gerek bu. Sadece vahşi olmalarına bağlamamak gerekiyor. Kendisine zarar vermeyeceğini hissetmiş olmalı ama yine de ben kımıldadıkça yerinden fırlıyor. Kaçacak delik arıyor. Saklanıyor falan. Bunlar o şeyler değil. Ama öyle ya da böyle evde dışarıda olmasından, soğukta olmasından 1000 kat iyi. Dolayısıyla sağlığına kavuşuncaya kadar onu evde tutacağım. Sonra çekip gitmek isterse kendi bileceği iş. Gitse bile, dışarı çıksa bile onu besleyecek yine ben olacağım. Öyle görünüyor. Bakalım. Yaklaşık 2 ay daha var soğukların geçmesine. Kışı atlatırsak yazın koşullar biraz daha yumuşuyor. Sokak hayvanları için. En azından soğukla boğuşmak zorunda kalmıyorlar. Dediğim gibi beslenmelerini ben üstlenmiş durumdayım şu an. Yiyecek içecek bulduktan sonra da gerisi çok büyük problem olmasa gerek. Elbette sokak köpeklerini ayrı bir kategoride değerlendirmek gerekiyor çünkü hayatta kalmalarının ya da ölmelerinin tek koşulu hastalık, açlık değil. Aynı zamanda sokak köpekleri. Pek çok kediyi sokak köpekleri parçalayıp attı. Onlar için bir oyun gibi, spor gibi. Ama yapacak bir şey yok. Bu da hayvanların doğası. Bu nedenle sokakta olmalarını da bir anlamda çok arzuluyor değilim. Fakat sokağa çıkmak istersen yazın buna izin vereceğim. Yazın pencerem her zaman açık olacak ki diledikleri gibi hareket etsinler. İstedikleri zaman girsinler, çıksınlar. Evet. Bugün dinleniyorum. Dün 10 saate yakın çalıştım. İş yerine gidip bilgisayar gerekiyordu. Bu oldukça yorucu bir
vardiyası dışında diğer vardiyaların neden çalışmasını istediler. Muhtemelen servislerle ilgili bir sıkıntı var. Durum böyle olunca bilgisayarımı alıp eve gelmek durumunda kaldım. Haftaya sabah vardiyasını yapacağım. Nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Yeniden bilgisayarı alıp iş yerine gitmek gibi bir seçeneği de çok istemiyorum. Çünkü bu karda kışta ayağım kayıp düşse binlerce liralık bu makineyi parçalayabilirim. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.